Ассалому алейкум, құрметті өнер сүйер ағайын. Баршаңызды Құрманқан атындағы Алтын жұлдыз орденді музыкал драма театрының 64-ші реткі қысқы маусымның ашылуына арналған ойындарына шақырамыз. Қарашайының бірі күні 12 сағатта, екісі күні 18 сағатта жазушы, доктор, профессор, Моңғол еліне еңбек сіңірген өнер қайраткері Қанқұйықтың «Аққұр» лирикалық драмасына шақырамыз. Қазақ тіліне аударып сахналаған бас режиссер, Моңғолия мәдениетінің озат қызметкері Мұратбек Бәдейұлы. Мен сені шыны менде жақсы көріп қалғандай. Өтірік айтпаш. Шын айтам. Сен білсең, ұсташ. Нені? Мұнда. Жүрегімді. Ақшабақ деп тұрғандай. Сен менің неңді ұрлағанды білемісің? Қош, өмірі ұрлық істемегенмін. Сен менің жүрегімді ұрладың ба? Рас мен бе? Иә, рас мен. Мені қатты құшақташ. Қайтадан паспорт ауыстыратын жұмыс шықты. Мұнда өгей өмір өксігі, жанұяның жанжалы, сынағы көп талай тағдырды, қазіргі қоғамдағы етек жайып бастаған келеңсіз жағдайлармен жас өспірімдер жайлы, отан алдындағы борышынан бас тарту сынды уақиғаларды сахна төрінен тамашалайтын боласыздар. Билет бағасы үлкендерге 4000, балаларға 2000 төгірік. Аққұр лирикалық драмасы.